Sijabulise kakhona bazalwane. Amen. Usifoyigcwele egameni likaJesu. Amen. Amen. Sijabulisa baba Nkosi yami. Amen. Bakhona baba ngaphakathi. Hallelujah. Amen. Sijabulisa lokuthi bethu egameni likaJesu. Omama. Bakhona mama Nkosi yami. Glory to Jesus. Amen. Amen. Ndibulisa ukuthi baba bakhona ukuthi phakathi endlini. Amen. Glory to Jesus. Ndibulisa sisi. Amen. Baba sisi. Amen. Amen. Bakhona sisi bevangeli Nkosi yami. Hallelujah. Bakhona sisi abasindisiweyo. Bakhona sisi abahlukene nesono. Hayi bakhona bazalwane. In Sunday school yami khona Sunday school. Uyiwani kuleli mfaya ukhanya. Amen. Bazalwane ke singahlela phansi kancane nje. Egameni likaJesu. Kwexesha lesikolo bazalwane ixesha lokwamkelwa kwabantu. Amen. Abafikayo. Baqala ukuba nathi namhlanje. Cela ke i-worship team ihlabele igoma bese siphakamisa kusisihlungu ezokwamkela abazalwane. Hallelujah. Amen.
Siyabonga kusisiLungi azokwamkela abazalwane abafikayo namhlanje. Amen. Kanye ndisazise abazalwane lona othethayo ubrother Bongile osindisiweyo. Hallelujah. Amen. Over to you. Ngiyabingelela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bazalwane omi phambi kwenu uSister Luni osindisiwe. Amen. I am saved by grace and not by works. Amen. There is nothing that I did for me to be saved. It was just the grace of God. Amen. I'm here, bazalwane, to do a simple yet very important job. Ukwamkela abazalwane. Amen. Incwadi yethu sizoyithola laphayana ku Hebrews chapter 13 verse 1 and 2. Ithi, let brotherly love continue. Verse 2. Be not forgetful to entertain strangers, for thereby some have entertained angels unaware. Amen. And then verse 3. Remember them that are in bonds, and bound with them, and them which suffer adversaries, as being yourself also in the body. Amen. So when we suffer, bazalwane, we suffer with the other brethren. When we are in joy, we become in joy with other brethren. Amen. So bazalwane, bakhona bazalwane baqala ukufika namhlanje. We just want to see you nje and appreciate you and love you, bazalwane. Amen. Hallelujah. Bazalwane,
Siyenza leso sikhathi sisele. Hallelujah, amen. Siyanamukela khaya lokungcwele. Imoto yala ekhaya. The truth shall make you free. There is nothing else that we have to give you. It's the word and nothing else. So singo Jesu, singezwi, singomthandazo. Ayikho enye into esizokunikeza yona. Those are the three things ozozithola la ekhaya. Or the fourth one, uthando. Amen. Tela ingoma eshisayo bazalwane. And let us show them love. And while we are in that, show each other love bazalwane. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Similapha simemezela ukungoma ekhasini lempala similapha simemezela
Nayisiphihlisa Yesu. Ayihamba yodwa, ihamba nezwi. Bazalwane, ama-toilet, mawuphuma la mnyango on your right, the first door, it's for ladies, and that other door facing towards the gate, it's the gents. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Ayibonge Nkosi. Ayibonge Nkosi bazalwane. Ndingu-MC namhlanje. Amen. Namhlanje ndingu-MC. Bazalwane bakaThixo, ndizokwamkela iinceku zenkosi kwesi sihlandlo sihlala phantsi bazalwane. Ndizokwamkela iinceku zikaThixo ezizoba zizitya. Ayibonge Nkosi. Iinceku zikaThixo ezizoba zizitya namhlanje bazoza ke bazosibulisa bazalwane. Bendinewari ubaba Abraham ndiyakuziphi. Okay, nawe ngena. Siqhubele isandla. Hallelujah. Ndizocela ke nje bazalwane sesobiza ke iinceku zize ngaphambili ezizokwenza umsebenzi kaThixo namhlanje. Ndizoqala ke umfundisi wethu usuka Eastern Cape. Amen. Ayibonge Nkosi bazalwane. Bakhona babonileyo pha eposting babona ukhona no brother Khaya lakhe lapho. Ya uzoba kunye nathi tomorrow. Amen. Uzoba kunye nathi nini? Tomorrow. And nam ndiyayazi ukuthi uyixabise kakhulu inkonzo yabona bazalwane. So that's why nam ndinikeze i-platform ya tomorrow. So nathi azoministera kunye nathi. Amen. So ke bazalwane ndizokwamkela umfundisi wethu, andizokubiza ngegama uzozazisa yena ngaphambili. Bayazazisa bazalwane ukuthi bavela kuphi, bashadile or yonke le nto. Focus ayikho lapho. Focus la emshadweni. Amen. Singamphaka ingoma ke umfundisi wethu bazalwane sezoza ngaphambili ezozazisa. Hallelujah. Okay, ntombi. Ayiphatha. Ayithintwa. Impilo uJesu. Ntombi. Ayithintwa. Impilo uJesu. Ayithintwa.
uYesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu ke morena. Ngiyaphithi ke lapha katsina awathethe isiXhosa awathethe itu. Kodwa ke manthethe. Amen. Manqale ndithethe le ndawo ibaluleke kakhulu, ndisindisiwe. Ndixolele izono. Ndingumntwana kaThixo. Amen. Ndakhutshwa ihlabathi ndafakwa izwi. Amen. Khona ilizwe, khona ihlabathi. Zinto ezibini ezahlukeneyo. Amen. Ngoba insindiso inesithole singaphandle ezichazi ngaphakathi lapho. Amen. Ndisindisiwe bangcwele, ndingumntwana kaThixo. Ndixolelwe izono. Amen. Ndakhululwa kula John 8 verse 32. Ndisidla intsango, ndisidla ibhoksana. Ndisekwenye wapha ebusweni. Amen. Ndisidla umqombothi. Amen. Hallelujah. Ndandithi nditshaya ndifika iBhayibhile phantsi kwebhedi. Kodwa wabuyofundela vesi lithi ndingumdiya wenyaniso. Amen. Umlimi wawo bawo. Ndonke amaseba pha angathwala isiqhamo noba ngakhona kodwa wasithwala aphosele ubukumeni. Ndandiyoyika uyitshile iBhayibhile yam ndikushaya ndaqala ndihlamba izandla itsho ndiyoyiphatha. Ndandisazi umthandazo oyi-1 othi Bawo wethu usemazulwini aliphathe ngokugcwele igama lakho. Ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengokuba isenziwa nasezulwini. Amen. Kusho ukuthi indlela esenza ngayo kumele ifane neyabo. Hallelujah. Kusho ukuthi indlela oyiyo kumele ifane lowadalwa ngayo pha. Amen. Njengoba umhleba kweyifani igama ngisihle ngumfundisi e-Eastern Cape, ndazalwa khona kodwa andikhulelanga khona. Amen. Ndikhulele kwindawo ekuthiwa useDinotsi eLesotho. From Lesotho to Free State. Amen. From Free State to Eastern Cape. Thixo ke uthethe nami ndiseLesotho ndingasindiswanga. Usewelike elivele emoyeni. Lathi ufika unjani e-Eastern Cape. Ndingasazi neso siXhosa. Amen. Ndizawuhlala phansi ndamuvela eFree State. eFree State ndabuya nge-radio. Amen. Ndasindiswa nge-Eastern Cape. Ndabizwa umthiko e-Eastern Cape. Ndashumayela e-Eastern Cape. Umyalezo ongixabanisa nabantu. Amen. Umyalezo okwenza belutshana nabantu abathi basindisiwe. Khona abantu abasindisiweyo, khona abantu abathi basindisiwe. Into yalokuqala, Thixo wanikeza igama lotata okuthiwa uMandla kaPheli ngamaziyo. Wathi makekhambe. Ulakhona waqala ngam before aqale ngabantu. Andinekhata lentloko ndiyixetywa mahala umzala enebaba shop
kuthiwa iyabefundisa incinci, kuthiwa iyabefundisa. Amen. Bathi abanye bayithandazele yabo. Ndidla ngokuthi ithandazele ipilisi yethu uyisele. Zonke izinto sithandazela. Zonke into zikalungu basingathi siyasithandazela. Lebhiya ngayithandazela isele. Umthandazo unamandla. Kodwa uthi uJohane sinikeze ingqondo yokwahlula. Sanikeza umoya osiqondisayo. Kanti ke nisahamba ngicoceba wathi uThixo ususa lento. Andazi nevesi. Siphila kwivangeli abathi liphi ivesi. Xa kufuneka uguqukile. Ilishwa ke ivesi lo uthetha nawo. UThixo wayithetha noJohane ebhala incwadi kaJohane. Bafuna ubhaleke incwadi mhlambe kaMhleba chapter 1 verse 1. Yeke ikhandi. Thixo akayifuna. Alo ivesi. Simple. Ayisusa ngoko nangoko gqibo icela. Xa ndigqibo isusa waqala uThixo wathetha namqathatha. Wathi ngoshumayela abashumayeza abantu abawesa abagqibo xhenza. Bejayiva. Yathi imoyingcwele bazobhoreka. Kuba lelo ndiyazi nami yayibhora. Xa ndifika kubo bathi stage sakhona i-150. Abe ndiphethe 100 rand yomfana ndayikhupha. Kwakunelayini ende. Banika kuqala ndakaphetha kaBhayibhile. Ayidingezeke 5 40 ihle lencwadi. Ibe ngaphakathi kwakho. Ngelaa xesha ndaqhuba intsango nangayazi uba ngiyayidla. Ngelaa xesha ndandisela umqombothi ndiyoyika nangayazi uba ngiyayidla. Amen. Kanti ulizwi uba ngumntu ngaphakathi. Xese ngumntu ozawakhangela amavesi okungaphakathi. John 10 verse 27 to 28. Uthi my sheep knows my voice. Amen. Uthi there is no devil who can snatch them in my hands. Uthi ezami igusha ziyalazi ilizwi lakho. Ndikutsaka nditsiba lenzwi lakho. Achila incwadi kaYesenzo chapter 3. Kathi nendoda ehlele emnyango. Ngoba nithi abantu abahlele emnyango abafakwa ngaphakathi. Banikezwa amalizo. Batayitshintsha impilo yabo. Baseyilanto babeyiyo. Lephethe iBhayibhile. Amen. Yashumayela lapho uThixo ephendula namagqirha. Kodwa umyalezo walimazayo tata nomnye. Azoshumayela ngoMatthew chapter 7 verse 13 to 14. Ndifuna ukuthi thina siyityuwa ehlabathi. Bathi uThixo shumayela nge-5. Kwafika ilizwi ethi enhliziyweni yam bazawukhathazeka abantu. Yaqonda abantu uzokwazi bakhathaza. Yaqhubeka nelaa vesi. Siyakwazi ukuqhubeka nelethu ivesi ethethe imoya engcwele. Kodwa siqhubeke nelethu ivesi. Ngoba khona ukushumayela imessage yakuqhubekeka umoya kaThixo engcwele. Ngoba uyokunikeza isibindi sothetha inyanga. Soze umkhalimela umfundisi ungena moya engcwele. Soze umkhalimela umpostile ungena moya engcwele. Soze umkhalimela ubishop ungena moya engcwele. Amen. Lazi masendithetha ndingathandi. Yabona umama sesifuthe enhloko ukuthi bengingayazi. Kusho ukuthi ityala belikume mfana kwanoyona. Ndiyabulisa bangcwele. Amen. Egameni lenkosi uYesu. Amen. Amen. Baguquka abantu. Ngoba inyani ibuhlungelwe yi-1 uSathane akayifunekayo. It's the only deliverance you can receive. Inyaniso. Ngabekwa izandla uphume phandle.
inyano kayixelelwa ngikukhululeke yandikhulula lelo nyano ndashumayela ndaqonda enhliziyweni yami ndalilolo tatam labangajonga ke kulo ithethayo lelithethayo but umnikazi wayo ngiyambona lo bemthulile but andikwazi ufellowship nabantu ndisebenza ndedwa ndava umthandazwana kuronda ndidlule ezibani kwakulethi ngenapha xa ndifika ngabazalwane abangafunwayo bathi twasanamantshontsho kasathana ngoba abekho artificial umoyingcwele uyalifikela ibandla elinje but kwenzeka i-run off ayenzeki infiltration kwamele angene ngaphakathi uyaqendeleka bamve ecaweni xa bephumayo bayilanto bayiyo ezweni ndibonga ke lo Thixo sendihlala phansi wayithambisa inhliziyo yami wayisusa endlini. Amen. Yazi ndihlelile lapha enhliziyweni yami tata ngihlala phansi bengibulisile umuntu. Uhleli lapha enhliziyweni yami nizawuphiliswa uThixo niphile i-AIDS i-cancer. Amen. Lord imanyani nizawuphiliswa. Amen. Ingakhona i-healing nakulovu lento yomuntu. Ngoba sisabalo sakho. Kodwa nento eyi-one uThixo ngaphisani ngayo. Izulu lakhe. Amen. Azenza zonke uprofeti. Kodwa izulu liphisa. Lwandenza nasichama nayithethe inyama. Kuthola ukufisa abantu kusebenza ngokwayitwele. Ngoba uyakhuza. Thini hapa nje kanifuna itishara zandicinge manje. Ekhaya beqala khona lo pasutela. Wafika uYesu ihlele kanisini. Iwena wes. Ufika benethemba ukhona into ozofunda. Kabhale exam ngifunda oMateyu ukuthoza upasa bona. Tanzo bhale physics labe ndothakazela umuntu wabethu 12 ebusuku. Kana ndiyobhala ngantuma kaqile kwena i-hour uqala ngiyaphuma. Ndichiswa ile nto ngaphakathi. Kaphuma iphepha nabizwa kwathi utheni iphepha la i-statement sabasenjini ngathi namandazi. Wabethetha lokhu njengoba ndithetha ngabo. Andisindiswa ngabadala usindiswa. Umfundisi basecaweni bareceive kodwa kathi bazozifuna. Ngeke lo ufuna umfundisi. Imema. Ayo mpilo leyo ngazuphakame ngayo. Wanibonisa uThixo leyo thandaza zingaqeni. Waphele abazanaphela wakethethela kajiki. Laba rebellious okansahlola icareer. Yandileya lo nto. Ngoba ngisahlela i-desire. Ndingabaza abantu abanameva ngelo xesha. Isibabalo sikho naso uthi uyabona. But ameva sibambile ameva zinto zomhlaba. Ulamizekeliso yembewu. Una into kaThixo but ameva sacinga bazokwenza njalo. So ithatha philoti. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ayo nto philoti ewe nje. Uyivume. Jonga vuma lofile embono uThixo ethethi. Ayikhulula njengoba besenza. Uthi uJeremia lethi soze ngiphinde ngibize igama lakho. Ndihlazisile yandithukisa abantu. Uthi kodwa ukhoneshile nakhoneshe. Ndithanda verse number 9. Ndikhuluma leyo. Uthi ngiswele ivumbi yalezo njengomlilo.
uqephu ngabe bathatshena umuntu oyendile uthi amnayende asasindiswa ngama ayengakwazi usindiswa ayedwa yahala ukuqualify ifemeli yakhe unqualified. I don't know how this is actually now. Don't know about it now. Hallelujah. One time to remember I'm going to make up and to make up. This my love. Come to honor when you see this one a choice. To be salvation is not a choice. It's a will. For you to receive a will, you must die. Utosipefuna ukususa uphefumulo wakhe. Akala uncane. Ehlelwa yonhlekele. Ndiyayibulela kakhulu thina. Amen. Izoti zabantu na uze kuthiwa uthwele. Na abanye bathi 7 days. Ndijoba umzala wami 7 days. Sihambe siyoshungayela. Fasting is very powerful, but not greater than holiness. Mlo lobe kuhlala kuthina. Ungafast ugcwala mathina. Yes. Benamandla kaSathane. Ngoba kaloku fast ebekukuposhinge right. Nothixo. Akhona abantu ozobathola opposite. Lokhu kugcwele. Wenza izinto ezikhobisayo namke ngikhola mfundisi wami kade nahola. Kanti loba kwenyana. Noba sewukhathele, noba sephela amandla. Xa ngibona uNtwana ngoYesu. Ndavula inhliziyo yami mfundisi wami xa ndibona ngifika phaa emthatha ndibona abazali njinga abazali abathola iqeba ngalo. Abana ne-makeup, amashiya ngawakhe xa begcwala kanti befike. Ngoba seKolose 3 mhlawumbe phansi and ungatributed. Verse 9 uthi sukela nakholwayo nje ayingayitshila nje sukela nakholwayo nje ngosana uxokisayo ukuxoki kokuqala uma ufaka into uthi kongamdala naye awukaxoki ngamazwi uxoke ngecomplexion yakho waxoka ngofaka amazinyo encane waxoka ngeentweni zefake waxoka ngamaziko efake uxoko awukaxokisi muntu. John 10 verse 10 xa ulisela ukuba ngezinto and bathi bayamvuthixo nalo umgadi uthixo ngenaguquko umgadi anomoyingcwele ongaguqukisiyo akakethetha nawe akakutshintshe kodwa kuthiwa nguye usemhlabani usafana kwabatshiza phela ngoba zonke izinto sibhaliwe iba ngathi sisithuka sithethwa ngesasithanda ayibuhlungu inyandla webaba umntu ayithethwayo kodwa ibuhlungu njengenyanga kodwa uxela inyanga unazo ucenga kodwa inyanisile kodwa xa uyakuqhela unyanisile ngendathumela ngomntu wamphuluka yangiqatha uthi wandibonanga ndiye komnye umzalwane ndihleli kanje wathi eshonela ufika ibhuluka ezimfishane kodwa yangiqhela ke lentwana abe unyanisile uthenya inyani njalo uvuka usathana kwengaphakathi alwe nenyama usathana ngoyolo nenyama zibe zingqondo. Amen. Only mnandi nje kusindiswa. Alokho ipeace ifana only God. Oh yes. Oh yes. Amen. Ngicela usuka la. Yabona le peace. I peace again gives of Thixo.
Ndiye ndajonga ndijonga ilanduka ndithi kanti ndaba abantu ababazi imiliyoni. Ndabona umuntu onento zonke efike ezokhala ndikomthandazi zinakhona. Ingathi efuna umthandazi zonke nje. Uhamba ngemoto enje uyithengekeshe. Ndaqala ngiyadrop. Ndike ndikuze sometimes uxabene nothini. Kanti kanjani abantu abanezinto? Ufuna prayer request? Like ndine-peace. Impilo endlela. Impilo yento nje. Uthi mna ndibubomi. Uthi mna ndibubomi. Ndabona abanabomi. Banazo izinto. Banazo. Bazibubomi. Bakhala benazo. Balila nazo. Balila nazo. Balila nazo. Amen. Uthi kubomnye umuntu. Manje umngapha. Ndishona mntana anane endaweni hlala kuyo. Amen. Hathi uthi mna ndibubomi. Amen. Hayi anane endaweni hlala kuyo. Ndizakuveza into uThixo. Alizifuphe ngoyifuna. Amen. Yakhona mama. Phathi lokho ikhona adanayo. Njengoba singapha nje sihlanganele ndawo yalona bandla izondo akubeli kuSathane. Because utshaba lwakhe ungekathethi konje. Xa ndihlala phansi mfundiswe inhlaselo yethu ke iba yangaphakathi. Amen. Ndike ndabamba into oyithethe eBhayibhelini othi liphi ivesi kwinto ezazithetha shunyelwa zona. Ndathanda because ndiye ndakhathazeka enhliziyweni yam ndibona abantu abashumayela ivangeli lamanyani bathi angekho amandla kakwengcwele. Uwengcwele uye wabatshilela izinto bazongeza lo. Ezongeze kwaba abazingqinela. Abakwazi ushumayela izwi kuko. Bashumayela isityhilelo. Abantu baguqukile abasazi bawuqende lo. Usashumayela izinto abasuke kuzo. Baziyekile. Kanti akasakwazi. Ubanjwe nge-revelation le-right. Kanti uhambe ngayo kakhulu ongaziwayo esedlulile. Banqabile abantu ngexesha lethu abantu uThixo. Amen. Aliko igama
Nendlela zakhe zokwenza izinto. Thixo akasebenzi ngendlela abantu ababona ngayo. Ukhetha abantu abangaziwayo. Abasebenzisa uThixo. Ndisaba mnabazalwane. Xa uThixo uthetha kanje, ndisaba. Isaba bazalwane. Kumele sizibuze umbuzo xa sisendlini kaThixo sizothini. Ufuna ntoni? Umfundisi azange nahlangana naye. Zange sathetha. Amen. Kodwa xa uThixo esithi makwenziwe le nkonzo, wanolathisa yena uThixo. Bekhona ke abaziwayo, kodwa uThixo biza lo mzalwane lo azoshumayela apha. Ndazibuza imibuzo yaphenduleka. uThixo uphendula ngombuzo wakho. Amen. Uthi usabuza uThixo uphendula uThixo. Noma ungabe ubuza komnye umuntu, if sethethile uThixo uzabuza uncane. Amen. Ndazibuza imibuzo uba kutheni kumele ibe nguye ozobalana naye. Wathi uThixo ngoba niyafana. Amen. Niyafana. Amen. Ela siqhubele izandla umfundisi wakho. Kune message. Imessage ndizifumana kubantu engabazi bazalwane. Noma yona ndingazuyiveza yonke. But ndizothetha lento ethethwe ngulo mama endingazange ndambona nombona. Uve ivoice kaThixo thetha naye malunga nale nkonzo leyo. Wathi lo mama uSathana ukwatile. Kale nkonzo leyo. Sake ndabona lo mama mina. Kwatile Sathana. Ngoba uyayazi into ezokwenzeka. Abesithi lo mama uSathana ukwatele wena. Uyinkinga wena. Ayikoqala ukuthi dala nje. Amen bazalwane. Ayikoqala ukuthi
Le nto ingafiki kwesabisa enhliziyweni yakho, kodwa kumele ikujabulise. Ibandla enjani lelo usathana ngenangxaki nalo? Ikhonze nje usathana be-comfortable njenganjalo nje. No, kumele kube njalo. Kumele anyakaze usathana. Unyakaze lento ayiplenayo usathana ndiyayazi. So uma ume kahle noThixo, ayikho into usathana ayiplenayo ngayazi. Ayikho into uvela yenzeka ukuthi ayibengayazi lento. Amen. Wathi le nkonzo niyenzayo sengamaqalo la, yabona manje sengamaqalo. Nizobona. Into kumele sifocus kuyo bazalwane, i-why lelizwi kaThixo. The word is very powerful, bazalwane. Amen. Uthe umfundisi mayikhuluma bazalwane la, wathi izinto boyindola zityhile abantu bazongezile. Insindiso abantu abakhona namhlanje bayenza nzima. Insindiso ayikho nzima ngaleyo ndlela leyo. Amen. So bazalwane ke bendithi mandiveze le ndaba le. Ba usathana uke wathetha ngale nto esiyenzayo. Ayibonge Nkosi. Ukwathe nantoni bazalwane ngale nto esiyenzayo. Akunabantu abahlukile njengoba ndilapha nje ndikuwe. Njengoba ndilapha nje ndikusista babala nayo ndini because silibandla eyi-one. So akunanto special kuThixo. Amen. Into nje endizoyithetha futhi abazalwane babe awe ngayo ukuthi uThixo uzawusebenza. Noma ngaplena thina usathana soze ayivale le nto uThixo seleza yenza bazalwane. Amen. Abanye uThixo abantu athe bazosebenza la enkonzweni. Abanye uthatshe mina ukuba ndithethe nabo. Abanye basi ukhona usileyo kodwa ke noma nazo kusho ukuthi bakhona ukhona usileyo. Amen. Uthe xa isiza kuben nabo kwenzeka something yenzekayo. Yo sengihlabelele la ngoma le ithi ivangeli into yasekhaya le. Bekhaya ezulwini bazalwane. Ivangeli into yasekhaya le ekhaya ezulwini. Ivangeli yasekhaya le ekhaya ezulwini. Ivangeli into yasekhaya le ekhaya ezulwini. Oh, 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 ivangeli
siveze le ndaba mamuphumzile ukuba ivangeli into yasekhaya lelizwe. Akunamnikazi ongumuntu ozothi yeyami lento yasekhaya. Hallelujah. So uma yasekhaya abazalwane kumele ngabe siyafana sonke. Akwazi ukuthi bafika kwenye ikhawa babe niyami ivangeli. Kumele ngabe yafana levangeli ngoba yasekhaya lento. Hallelujah. Hallelujah. Yabadala, yabancane, into yasekhaya. Akunambosile na bishop onevangeli lakhe lahlukileyo. Ivangeli liyi-one lasezulwini bazalwane. Awukwazi ukungelambe. Akekho umuntu onalo ivangeli bazalwane. Yasekhaya lento. Noma ukwenza kwephi inkonzo kodwa beleni ya. Awukwazi ukuthi ayile yami inkawa thina senza kumele beleni ya. Elasekhaya. Elohlukanisa umuntu lesono lelasekhaya leli ya. Lasekhaya. Sihlangene ngalo bazalwane la. Lasekhaya. Yo. Hallelujah. Abadala. Ophola basekho manje sekumele nivele amabutho evangeli manje. Abasekho Miriam manje nabo Miriam manje kumele bavele nabo bazalwane. Abadala. Lenabancane. So lo omncane naye nalomdala kumele baphile ngendlela eyi-one. Uma isithi ayifuni into ethile ayifuni bazalwane. Yapha. Ayonto yaqhawa le. Ntokathixo. Amen. Ntokathixo bazalwane. Sesizophakamisa omnye ubaba azosipha izwi namhlanje. Zozazisa. Cela ke bawumelusi nje azozazisa ngaphambili bandleni kaJesu. Amen. Amen. Hlabelela bazalwane. Never give up. Ufuna nje never give up. Jesus. Hallelujah. Ngizobambelela. Bambelela
Hallelujah.